Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, pasal khat, director pa hi, neh le chah semthem tah chef ahi hi aloi gol hon ana phapouvin, director a konin chef ana kaidoh in ahi. Ipi jeh a director a kona chef kaidoh ham, ihet nom uva le thusim hi ajona chan gei na ngai ding uvin kahin tem uve. Chule a film min hi Hotpot Artist, 2025 kum a chun release ana kibol in ahi. Athusim hi sao thim ding ahin, thildang seitam louvin thusim a chun lut tau hite. Movie kipan a hin restaurant minthang tah khat hi ahung kimu in, hiche lai restaurant a hin hotpot kiti neh ding khat hi asem jiuvin ahile, hiche hotpot neh ding chu miho chun aduh lheh jeng uvin, China gamsunga mi thakip in ahin duh uvin, ahin ngaisang lheh jeng tauvin ahile, niseh a hin hotpot neh ding a hin mi alhasam tapon ahi. Hiche a hin upa khat ahung kimu in, amin hi Ruya ahin. Ruya hi hiche lai restaurant neipa chu ahitan. Ama hin hotpot chu ahin sem chu ahin. Hiche ahin semdoh jou a kona minthang jeng chu ahin, ama in jong hiche asem dan chu koima hil lou ding, hiche lai ama restaurant a hi hin sem ding tengle, hiche hotpot asem u hi hiche lai vel lele a hi min che lou ding, China gamsung muntin gamtin a mi jousen ahet diu, angaisang diu, aduh soh kei diu, chujongle a restaurant jong hi amin che lheh jeng ding hi adei lheh jengin, hiche jeh chun ajinu athisa koma chun vangphatna hi akithum jin, chujongle ajinu koma chun achanu jipa atupa chu, ama chu film director hinom chu ahin, ama lunggel a hi hiche lai restaurant hin na kitoh khompi le ati chu ahin, ahinla koiham khat chun film shooting bol ding hin ahin kou tan ahile, atupa jong chun ama adalhah in ana che tan ahi. Hiche jeh chun Ruya jong chu alung ahang behseh jengin, koi mingol khat in ahin kou kha ahitam atin, ajinu athisa lhagao koma chun, nang lhagao a um nahitan, natupa lunggel hin hei in tin, ajinu chu Pathen abahsah in asei tan ahi. Alangkhat a Ruya atupa hi ahung kimu in, amin hi Lee ahin, Lee jong production manager pa chutoh film thona a jao ding restaurant thupi tah khat ve ding ahin ache lhon tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, hiche lai mun chu aga lhung lhon tan, amun alhun lhon a chun Lee chu alung ahang tan ahi, ajeh chu restaurant chu ana aplha jeng tan ahile, Lee jong chun manager pa koma chun, hiche lai restaurant a hi kon film atho mong mong ding ham tin adong tan ahile, manager pa chun hiche lai restaurant mun a hin til lai chun hotpot neh ding hi ana kisem in ana minthang lheh jenge tin aseiyin, chule hiche a film atho diu chu amaho in restaurant thupi tah banga akisem diuvin jong aseijin, a producer pa in hiche lai in hi film thona ding lele hilou, a in puma achohdoh ahi dan jong aseijin, film athonauva jong bomb blast na aum khah jongle, in asit jongle producer pa in aboipoi e tin asei e tin jong aseijin ahile, hiche ajah a chun Lee chu akipah lheh jengin ahi. Ajeh chu a film thona diuva chu bomb kiblast na aumlou chu ahin, ahinla film kithona chu bomb kiblast na aum ahile mihon avet nom diu teng chule film tho u chu viral intin minthang lheh jeng inte tin agelin akipah lheh jengin ahi. Alangkhat a ajinu hi ahung kimu in, amin hi Sina ahin, Sina jong chun a insung miten restaurant abolnauva hotpot asem u aminthan dan thu akiseina chu angai tan ahi. Sina le apa hin ajipa Lee hi hiche lai restaurant chu na kitohsah henlang, chef khat khisah le ati lhon chu ahin, ahinla ajipa hi director bou ahi nomin hitichun alunggel hi akitoh thei pouvin ahi. Jingkah hi ahung hitan, Lee a phone call chu ahungin aman jong avein ahile, production manager pa chu ahitan, aman jong apingin ahile ahin kou tan. Ama jong agana thei banga chun manager pa umna lang chu ajon tan ahile, manager pa chun Lee koma chun, producer pan eidalha tauvin apotdoh tan, hiche jeh chun i film bol diu hi ibol jou lou diu ahitai tin asei tan ahile, Lee in hiche ajah phatna chun alunggel anommo lheh jengin, hiche film bolna dinga hi sum ijat ngai ding ham, sum ijat lut ding ham tin adong tan ahile, manager pa jong chun Lee koma chun hiche bolna dinga hi 1 million won ngai ding ahi tin ahin sei tan ahile, Lee jong chun sum hijat lailai chu hoilai in akila tadem tin agelin ahile, alung akham lheh jengin, hiche pet don tah chun pasal mi ni ahung potdoh in, amani jong chu atoh khompi ho chu ahin, amani chun producer pa la um talou, film shooting ibol thei talou diu ahi ahile, sum kangaicha lhonin keini jong mun chom in potdoh lhonin kating, sum lona hol lhon tange tin asei lhonin apotdoh lhon tan ahi. Hiche lai muna um jouse jong alung akham thei lheh jeng uvin, Lee jong chun phone bol thei thei chu phone call abolin, sum angaito diuvin aban seisei tan ahi. Hiche jou chun manager pa in film athonauva aman diu restaurant mun avetsahna mun chun ache tan ahile, mi thum hi ana um uvin amaho jong chun hiche lai restaurant a phit thi thi chu ana phit go uvin ahile, Lee in hiche amu phatna chun, ipi nabol got u ham tin adong tan ahile, hiche holoi chun producer pa in la eidalha tauva, ama in hiche lai restaurant a phit thei thei ana phit un lang, kijoh thei thei ana kijoh un eiti jeh uva, hiche ho hi phitna joh ding kati u ahi tin asei tauvin ahile, Lee chun, phit hih beh jeng uvin, hiche lai muna shooting kabol ding ahin, keiman nangho sum chu penauving kate tin asei tan ahile, hiche holoi chun, iti teng neipeh diu ham atin ahile, Lee chun, minute 2 jou teng kapeh diu nahi atin asei tan ahile, hiche holoi chun, najou jou sei hih o, sum chu neipeh lou uva ahile kaboi diu ahitai atin asei tauvin ahi. Hiche pet don tah chun pasal mi thum hi ahung uvin, hiche holoi chun Lee te ho koma chun producer pa in kagari u bahara dingin amangin ahinlah sum eipe tapouvin, producer pa in hiche lai restaurant a thil um jouse kakilah uvin lang joh thei thei kijoh uvin eiti jeh uva, hiche ho la dinga kahung kahiuve, hiche lai mun hi nalou ham tin asei tauvin ahile, Lee jong chun hiche holoi koma chun ajou jou aseiyin, hiche lai muna nahin sol pauva chu mun chom ahin, hiche lai mun hi mi chom a ahi, nahin sol pau chun address nahin peh khel u ahi tin aseiyin, chujongle hiche lai muna na katohna hi kum 10 lang alhing tai tin asei tan ahile, anunga um mi thum ho jong chun ahin panpi uvin, pasal khat pa chun, hiche lai muna hi kei chef kahi e tin aseijin ahile, numeinu chun, kei waitress kahi e tin aseijin, pasal khat pa chun, ken jong hiche lai muna hi na katoh ahi tin aseiyin, Lee in jong hiche holoi koma chun, hiche ho apama kalahdoh nau ajeh hi insung kasuhtheng jeh uva kalahdoh u ahi tin asei kit in, amaho jong chu akithokhom in ajou jou chu asei tauvin ahile, hiche ho thum jong chun atahsan pouvin ahinlah, asei sei jing phat na chun ahin tahsan tauvin, akile uvin, ahung kile kit uvin, Lee te holoi koma chun, kagil akel le asung chu neilutsah uvin atin ahile, amaho jong chun ating uvin, ipi nabol got ham atin ahile, hiche holoi chun, restaurant hilou ham, restaurant hi ahile kagil kel a chu asung hi neilutsah tauvang, neh ding kaneh nom e chu atin ahile, amaho dinga jong chu lampi dang aumpon. Amaho jong chun hitia chu atin teitei uva alutsah lou uva ahile, aginmo nau chu sangcheh ding ahiloule ajouse u chu ahetdoh diu ahi jeh chun, amahon jong alutsah tauvin ahi. Amaho jong asung alut uva chun, Lee in jong aloi thum ho koma chun, hiche holoi khun eihetdoh uva ahile nanghon jong sum namu lou diu, ken jong film shooting kabol thei lou ding, hiche jeh chun kihetdohsah lou ding, restaurant bang banga ibol diu ahi tin asei tan ahile, amaho thum jong anom uvin hiti chun, alom in kitchen sung lang chun agalut tauvin ahile, hiche a tou pasal khat pa chun hiche holoi amu u chun, hiche holoi umchanpi khu katahsan hih beh e, hiche lai mun hi restaurant jong hi nai mo tin aloi khat pa kom chun asei tan ahile, khat pa chun, restaurant hi nge hi ding ham, asung jong ve tang touna dimset nahi tin asei tan ahi. Alangkhat a Lee in jong film shooting abol teng leu, amanchah jiu set ho chu akihom uvin, toh ding tham ding abol diu dan hi ahil tan ahi. Numeinu min hi Marlene ahin, hiche pasal pa min hi Peter ahin, khat pa min hi David ahin. Peter hi restaurant chom a che ding, Marlene in kong le bel ho asop ding, David in order agalah teng le, Lee in hiche order ahin sei ho chu Peter chu aseipeh ding, Peter chun restaurant chom a kona ahin lah ding chu ahin, David jong ache in order agala tan ahile, hiche holoi jong chu akitup khel lheh jeng uvin, Peter chun order ahin lah a ahung teng chule ichan ham ahin phah teng, hiche holoi chun, hichu kadei pouve, adang atiuvin, achom asei kit jiuvin ahile, Peter jong chu akile le jin hiti chun abol abol in ahile, ajona chun aman jong akhop tan, hiche a alahna nu jong chun akhop behseh jeng tan, order abol seh seh a thil dang dang chu gari chun apoh in, hiche lai restaurant mun chu ahin jotpi tan ahi. Amahon jong hiche holoi thum chu ahin vah uvin, amaho gel khel lang peh a chun miho chun hiche lai mun a hin restaurant thah akihong tai ti chu ahin he uvin, mi chu ahung hung jeng tauvin ahile, hitia mi ahung hung jeng chu amahon jong ajah da ji aumlou jeh chun avah vah jeng tauvin ahile, restaurant akha jou uva chun tuni nikho a sum mu u chu hisap abol kit uvin ahile, asum mu u chu nidanga na atoh sang uva, sum lo sang uva double a tam chu ahitan, hiche phat na chun akipah lheh jeng uvin ahi. Lee aloi ho jong chun Lee koma chun, hiche lai muna restaurant ibol u hi alam in ache lheh jeng e, hiche jeh chun hiche restaurant hi bol pai pai tau hite tin asei tauvin ahile, Lee jong chun agel in ahile, kibol pai pai hen lang hile jo teng le sum tamtah in kimu ding, hiche sum a chu film shooting kibol tante tin agel in ama jong anom in, amaho jong chun hiche restaurant chu chepi pai pai ding atiuvin, hiti chun asena lai, aphat louna lai ho chu ahin sem pha pha tauvin ahi. Phat chomkhat jou ahin amahon jong hiche restaurant hi ichepi diu ahi ahile amin khat hisah angai atiuvin, amin chu ahin gel tauvin, chujongle amin tahna ding, amin jihna ding sum jong hi anei kit pouvin ahile, building in se deh duh mun khat hin ache uvin, hiche a thu kicheng kijih ho, kitah ho chu aga lha lha uvin, a restaurant mai uva chun atah tauvin ahi. A restaurant min u hi Hot Pot Artist akiti in ahi. Phat chomkhat jou ahin Lee jong a u te lah len pen pa koma chun ache in, a upa koma chun sum aga thum tan ahile, a upa chun ahin noppeh tan. A upa lunggel a chu business lang sanga aman got ham ati chu ahin aman jong, ipi a naman got ham tin adong tan ahile, Lee jong chun, film thona lang sanga kaman got ahi tin ahin sei tan ahile, hitia asei phat na chun a upa chun, o, kakihaimil chu sum kanei lou e, sum hoiya kalah ding ham, ipi le na u teni komin chen lang sum kakithum in, nahin pe hon lou ahile kei komin hung kile kit in ati tan ahile, Lee jong chun seibe ding ahepon, a scan na pa koma chun ache tan ahile, in a ahung chu gal a kona amu jeh chun, a in uva um numeinu chu toh akithukop hon in, ama jong chun sum thum a ahung hi ahet pai jeh chun, adammo bang ahin acting hi abol thu in, Lee jong insung ahung lut na chun, a in uva um numeinu chun, na upa ho ve in adammo e tin asei tan ahile, ama jong chun ave tan ahile, a upa jong chun ana bang ahin acting hi abol thu in, Lee in jong hiche amu phat na chun, hibanga na ipi ti sum kathum ding ham ati in akile doh kit in, abana pa kom chun ache tan ahile, abana pa chun tui ana jap in, ama jong chun sum thum a hung ahi ahet jeh chun, ana um tadi in vel khat in vel in kating kahung potdoh ding ahi ati in akijap tan ahile, ahung mong mong tapon, phat chomkhat jou ahin assistant pa chun ahin ladoh in, a upa chun athi tabang ahin acting hi abol in ahai ang ahai tapon ahile, assistant pa jong chun a oi chu asotpeh asotpeh jeng in ahile, akam a kona chun tui neocha cha hi ahung potdoh in, assistant pa in jong Lee koma chun, na upa hi athilbolna langa alhahsam jeh a, lung aha gel val a akijapna ahi, hitia hi dammo kha ahi, tui aha kival lel kha ahi tin asei jin ahile, ama jong chun agel in ahile, sum eipeh nom lou ahi ti chu ahepai jeng in, thipbeh chan ahung potdoh in, a u alenpen pa koma in ache kit in, sum chu agathum kit tan ahile, a upa jong chun apeh nom lou jeh chun, sum anei lou dan thu chu asei kit tan ahile, chupet don tah chun, a assistant pa chun box khat ahin sum ijat ham hi ahin choi in, Lee a upa koma chun, hiche sunga um sum chu nasopipa pen tin ahung sei tan ahile, Lee a upa chu assistant pa chunga chun alung ahang lheh jeng in, mit phe dot dot chun ave in, Lee jong chun a upa koma chun, he o, hiche sunga um sum chu neipeh in tin asei kit tan ahile, Lee a upa chun apeh nom mo val jing jeh chun, acting hi abol thu in, kei kahan val jing phat na hin a imacha jong kahet them thei lou ahitai, hiche a password jong kahet lou ahitai tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun assistant pa chun a password chu ahin sei tan ahile, Lee a upa chu assistant pa chunga chun alung ahang lheh jeng in, ahon nom lou sasa hon ding atin a password chu ajih tan ahile, a password chu adih tapon. Hitia a password adih lou chu Lee a upa chu alungthim a chun akipah lheh jeng in, Lee koma chun, vetang, a password nang kihe talou, ipi kalo ding hitam, kahong thei tahih atin ahile, assistant pa jong chun, sir, ahipoi, na fingerprint jong naman thei ahi ahin ti kit tan ahile, Lee a upa chu assistant pa chung chun alung ahang behseh jeng in, hichepa vang hi tuni nikho teng le natohna muna kona kikaidoh lou le atin, ama jong chun abol nom lou sasa chun fingerprint chu gasot ding atin, alhun ding kona chun acting hi ahin bol kit in, akhut chu ahin kithin sah in, Lee koma chun, jan nilhah ju kaha don behseh jeng jeh a kachat vai ahitai atin, hiti chun lupna mun chun alhuh in, koi helou bang ahin akijam jeng tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Lee jong a restaurant a chun akitung in, a u teuvin sum apeh nom lou dan thu chu agel in, alunggel anommo lheh jeng in, hiche pet don tah chun aloi thum ho chu ahung uvin, amahon jong lekha khat hi ahin choi uvin, hiche lekha chu agamsung uva restaurant contest um ji chu ahin, aloi ho jong chun, hiche a hi third chan prize um e tin ahin sei tan, avetsah tauvin ahile, ama jong chun aven ahile, first prize chu 1000 million won chu ahitan. Hiche amu phat na chun alunggel ahin, ipi ti kabol ahile hiche restaurant hi number 1 a nasapen a kahin puidoh thei ding ham, number 1 a kapuidoh ahile 1000 million won kamu ding, hiche teng chule film shooting jong noptah a kabol thei ding ahitai tin agel in, aloi ho koma chun, tua hi koi ahat pen a um ham veuvin atin avetsah tan ahile, koi dang hilou, apupa Ruya restaurant chu ana hitan ahi. Aloi ho chun ama dinga apupa ahi chu ahepha pouvin, aman jong aloi ho koma chun, achuti ahile eiho chu top ijat a i um ham veuvin atin ahile, amahon jong ave kit tauvin ahile, amaho hi 23rd a um chu ahiuvin. Lee in jong aloi ho koma chun, hiti chu ahi ahile lhakhat lhani kah a hi top 3, top 2 igei diu, final nikho teng le vang top 1 ihi diu ahitai tin asei tan ahile, aloi ho chun, sir, hiti chu iti hithei ding ham? Eihon la chef phatah, chef kitup tah la inei pouvin, contest a chu ipi ti ihat diu ham tin asei tauvin ahile, Lee chun aloi ho koma chun, lungneo ji hih tauvang, veve leu chun jo teng le nahin het diu ahitai atin, ama jong kitchen sunga chun alut in, kitchen sunga chef uniform chu akivon in, hiti chun hot pot ahin sem tan ahi. Aloi hon jong apam a kon chun ave uvin, Lee chu director a kona chef ahi jeng chu alung adong uvin, ahi chu Lee hi athanopna hi director ahin, ahinla a talent mong mong hi neh le chah sem lang chef lang sang ahin, chef ahi lona ajeh jong hi apupa Ruya a kona ahin, hiche hotpot sem dan hi koimachan ahet lou ahin, apupa bou hin ana het ahin, apupa chun ama restaurant a natong dinga agel jeh a thil jouse asem dan ho ana hil soh kei chu ahin. Tua hi aman jong apupa in ahilna mancha a contestant a jao ding hi ati tan ahi. Aloi hon jong Lee koma chun, director a kona chef nakai ahitai atin asei tauvin ahile, Lee in jong aloi ho koma chun, director a kona chef kakai hilouvin, chef a kona director joh kakai got ahi. Hiche kabol theina hi sotna kona kabol thei ahitan ahinla, phat hichan chu kasel got ahin ahinla, tuni a kona hi kaso ding ahitai atin, aman jong hotpot asem ho chu aloi ho koma chun, hiche ho hi choi uvin lang customer ho kanehsah tauvin tin asei tan ahile, amaho jong chun achoi uvin customer ho chu anehsah uvin, customer ho chun ipi agel diu vem, adu diu vem, adu hih diu vem, a reaction u vet ding atiuvin hichun ave tauvin ahile, customer hon jong Lee in asem hotpot chu aneh uvin, taste abol tauvin ahile, aneh jouse chu adumo aumpon adu soh kei uvin, hitobanga tui aneh khah lou jeh uva chun amahon jong kidang asa leu uvin ading uvin, hitichun Lee chu them asa behseh jeng uvin khut hi abehpeh tauvin ahi. Hichea kona chun customer hi alhasam tapon ahung dim, ahung dim jeng tauvin, lhalhun a hin amahon jong a rank u chu ave tauvin ahile, 23rd a kona chun top 3 in ahung kaidoh tauvin ahi. Top 1 chu apupa Ruya chu ahitan, second na a chu Son kiti pasal khat na hi ahin, third na chu amaho ahiuvin, hitichun Lee in jong junior artist mi ijat ham hi hiche lai muna natong ding hin akikou be kit in, ama jong chun a team ho koma chun hiche lai muna restaurant abol u hi top 1 ahilouleh top 2 agei teina diuva pan alah diu dan hi akihil tan ahile, hiche pet don tah chun hiche second pa Son toh aloi khat pa chu ahung lhonin, Son in jong amaho plan gon u amudoh phat na chun Lee koma chun, hitia hi plan gon a top 2 a hi khetlhah ding nei tiu ham? Top 2 a hi nei hin khetlhah ahile vang phalou ding ahi, katha jeng ding nahi, top 1 nache nom le vang nache thei ahi tin asei tan ahile, Lee chun, ipi bola top 2 chu nachuti dei jeng ham, top 1 idan nache nom lou ham tin adong tan ahile, Son jong chun Lee koma chun, ajeh chu top 1 a Ruya hu ipi ti kikhetlha mong mong ding ham, ama thilsem hu la hel la kihel lou a, ama thilsem jeh na hu kakhetlhah thei lou ahi. Top 2 hi nei hin khetlhah le vang phalou ding ahi, nei hin chudoh le phalou ding ahi tin warning abol in adalha tan ahi. Hitia Son in warning abol chu Lee chun thupi tah in jong agel pon, hiche chef pa chu atotset toh e atin aman jong aloi ho koma chun top 2 ahilou ahile top 1 a chu teitei na ding ahin ahil tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Lee jong apupa kom chun ache tan ahile, apupa restaurant mai a chun poster ding apupa in ana tah lekha tamtah pi chu ahin mu tan. Hiche amu phat na chun aman jong apupa koma chun, Hepa, hiche ho ipi ding ti ham tin adong tan ahile, apupa chun, E, itia hepa nei ti kha, hepa nei ti ham atin ahile, Lee chun, O, kakisei khel e apu, ipi ding ti ham tin adong tan ahile, apupa chun, Hitilai mun in natong in kitia natoh nom lou, director nahi nom hilou ham, chen lang kap thei thei kakap tong o atin ahin sol tan ahile, Lee jong chun apupa koma chun, He pu, nathi jou tengle hitilai na restaurant hi ken kachepi ding hilou ham, seiyin, ipi bol ding toh ding tham ding um em, kabol ding ahi tin asei tan ahile, apupa jong chun, Kamo toh in bou chu aboi atin, Lee hi atah a atahsan chu ahin, aman jong hiche poster ho chu muntina gatah ding a chun asei tan ahile, Lee jong chun achoiyin muntina gatah talou a chun aga kijoh in, hiche ajohna sum a chun ama a ding poster chu ahin kitah in, ama a joh chu muntin in atah thang tan ahi. Hiche keu chu hilouvin, hiche lai restaurant a hin nungah lamthem tahtah ho jong hi akikou tan, hiche ho chu ahung lam tauvin, hitichun social media in jong post ahin bol pan tauvin ahile, ahung viral lheh jeng tan. Mi jong chu ani ani a chun apung cheh, apung cheh jengin ahile, aminthang lheh jeng tan. Hichea chun amaho jong first hilou lai, second a hin, top 2 a hin ahung chu tauvin ahi. Amaho top 2 a ahung chu phat uva chun, Son jong chu alung ahang behseh jengin, aloi ijat ham hi akipuiyin, Lee te restaurant chu gabulu a, gabolchah ding atin ache tauvin. Alangkhat a Lee jong chun akhat tho loi ahung diu chu ahin, hiche lai sunga customer um jouse chu anodoh in, pasal khat pa chu avoh dan in acting hi abolin, Son tho jong hiche lai mun ahung lhun phat uva chun, Lee jong chun hiche pasal pa koma chun, Koi kahi neihet em, mi that ngam kahi e, mi ijat katha hi nahet ta em? Hiche lai muna nunga bera nung bol, aban nahin bol kit ahile phalou ding ahi, asel louva kaneh jeng ding nahi e, asel louva mi kaneh jong hi atam a atam ahitai atin, dialogue chu ajat jat ajep in asei tan ahile, apam langa um Son tho loi jong chu akicha lheh jeng tauvin, hiche lai muna akihung hi akibol khel lheh jeng tai atin, aloi ho sese chu ajam gam tauvin, Son chu akichat val jeng jeh chun ajam thei tapon, hiche ding den tan ahile, Lee jong chu apam langin ahung potdoh in, Lee in jong Son koma chun, Kasei jouse najah soh kei, nahet soh kei ta chu na, Hiche lai muna hi ipi bol dinga hung nahi ham, ole nang jong hi asil alou a kaneh jing ding nahi ham atin, dialogue ajat jat chu ajem in, bottle alhem lhem kha chu alu jep nen anei tan ahile, bottle chu achip lah jeng tan. Hiche Son in amu phat na chun akicha cheh cheh jeng in chun ache jeng ding bou ahi tan, hiti chun kangtah chan ache doh tan ahile, lung aha gel val, akichat val jing jeh chun heart attack in ahin phah in, tolse na in akinei in khohe lou hin akijam tan ahi. Alangkhat a Ruija in jong Li Tho second a ahung chu u chu Li Tho ahi hi ahedoh pon, ama in jong koi jong hi a second a hung chu hi jole eihin khel lha khah unte tin akicha lheh jeng in, Victor koma chun chen lang gave in koi mong mong ham tin asol tan ahile, hiche a chu Li jong chu um cheh hin, Li in jong Victor koma chun, hepa chun ipi asei ham tin adong tan ahile, Victor jong chun, natoh toh ding kitoh loi loi o, atin adalha tan ahi. Hitia Victor apotdoh phat na chun Li in jong alunggel ahin, che o, che o, ipi nagatoh khah tam e tin agel tan ahi. Victor jong ache che in ahile, hiche lai mun chu agalhung tan. Gari a kona akum lhah chun achung langa min kijih chu ave tan ahile, koi restaurant mala a chun funeral service ana kijih in, hiche amu phat chun ama jong alung adong lheh jeng in, hiche pet don tah chun kot a kon in pasal khat hi ahung potdoh in, asam asao lheh jeng in, hichepa amu phat chun ama jong akicha in, hichepa chu akipomsah tan ahile, hichepa jong chun ipi nabol ham, potdoh in atin, insung jong chun alut kit tan. Victor jong chun ajui lut in hichepa koma chun, hiche lai muna hi Hotpot Artist Restaurant mai lou ham tin adong tan ahile, hichepa jong chun, um nge hiding ham, tua chu mithi khat kahin buichai a, hiche lai Hotpot Restaurant Artist muna an ne dinga kache got e, hungin che hite tin aseijin, ache hon pet na chun aman jong Victor koma chun, hiche lai a hi thilha tama tam hi nachih thei angai e tin alhem in, amani jong ache hon tan ahile, in neo mun khat hi agamu hon tan, apanga chun Hotpot Artist Restaurant ana kijih in, amani jong asung alut hon tan ahile, asunga chun mi tamtah pi hi ana um uvin, Li chun aloi ho le customer tamtah pi hire abol chu ahin, amaho chun von thakhat chet hi ana kivon uvin, Victor in jong hiche amu phat na chun alung jong adong in, anui jong aja in, ache che in ahile, mun khat na chun ama lim lentah pi chu ahin mu tan. Amaho jong chu thilha kisem a kisem u chu ahin, hiti chun ahin sukicha tauvin ahile, Victor jong chun mihem tahtah banga agel chu ajona chun thilha bangin ahin he tan, hiti chun ati aja behseh jeng in khohe louvin aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, Ruija in jong Victor koma chun, jan hi ana chena chu ipi tum em tin adong tan ahile, Victor in jong Ruija koma chun, Sir, jan hi kachena chu funeral service mun ahin, pasal khat hi ahung in, hichepa chun Hotpot Artist Restaurant mun chun eipui in, asunga kalut in ahile, asunga chun thilha tamtah pi hi ana um uvin, tua hi athi kahi ham, ahing kahi ham jong kakihet them thei tahih atin asei tan ahile, Ruija chun, ipi kasei e atin, Li koma chun, ipi hile, hiche langa CCTV camera ho chu record hin ladoh in tin, Li chu asol tan ahi. Li chun CCTV camera chu ahin ladoh nan ahinla, camera a chun Victor in numei khat asuhboi pet hi AI a hin edit abol in ahi, ajeh chu Ruija in ama toh hin ana tekah jing, Ruija sanga Victor aphatchom dan a ana sei ji jeh chun ama in phulah ding ati chu ahin, hiti chun aman jong Ruija chu avetsah tan ahile, Ruija in jong hiche amu phat na chun alung ahang lheh jeng in, Victor koma chun, hibanga nakitahsan a hitia ibol a na um jing ham tin asei tan ahile, Victor jong akilep kit in Ruija koma chun, kei hibang kaphat na, numei hibang kakichat na, ipi bol a hitia ka um ding ham, kasunga lhagao phalou alut khah jeh na hitia ka um khah ahi tin asei tan ahile, Ruija jong chun atahsan in, Ruija in jong Li koma chun, hiche lai restaurant neite kom in che in lang kei min in ngaidam kathum in kajahcha behseh jeng e, Victor hitia aum khah jeh na, aneite ken 3000 won kapeh ding ahi e, na account a kahet lut ding ahin, nangin sum chu ana pe in tin asei tan ahile, hiche Li in ajah phat na chun akipah lheh jeng in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Li jong hiche lai restaurant mun a chun aloi ho chu akihoulim tauvin ahile, hiche pet don tah chun Victor chu apam lang in aum in, Victor chun amudoh phat na chun video camera hi ala in Ruija chu avetsah tan ahile, Ruija in hiche amu phat na chun alung ahang behseh jeng a pet pet na chun hiche lai restaurant mun chu ajon tan ahi. Li Tho restaurant mun alhun phat na chun Li in jong apupa amu a chun alung adong lheh jeng in, he pu nahung ham atin ahile, aloi ho chun, napupa ham ati uvin ahile, Li in jong aloi ho koma chun, ipi hile apam lang napotdoh tadih uvin, kapupa hi kahin kihoupi ding ahi atin, aloi ho chu apotdoh uvin ama jong chun apupa Ruija chu ahin kihoulimpi tan ahi. Apupa in jong Li koma chun, kei koma na natoh ding kadei jeh na, thilsem dan ho thil jouse kahin hiltup ma, ahivanga nangin natoh nom lou jeh na nana potdoh a, ahivanga tua hi kei thilsem ho nahin manchah a hitia hi restaurant nahin hon thotho hi ipi nabol na ham atin ahou tan ahi. Hiche hin phat chesa ahung kimu in, Lee in jong Rui-a koma hin na ana tongin ahile, nikhat hi Rui-a chun thil akineh khel in ahung hailel tan. Hiche chun Lee in jong ana kithopin ana huhdoh in ahile, Rui-a chu akipah behseh jengin Lee chu hotpot semdan koimacha ahil khah lou, koimacha aseipeh khah lou chu Lee chu ahin hil in thil dang dang semdan ahin hil hil tan ahile, phat chomkhat jouvin Lee hi ahung them lheh jeng tan, chef ahung kisoh tan. Hiche chun amani jong akivop thei lheh jeng lhon tan. Nikhat hi Lee in jong Rui-a achanu chu ahin mu tan. Rui-a achanu amu phat na chun adei lheh jengin, Rui-a achanu in jong Lee amu phat na chun adei lheh jengin, amani kikah in kingailutna kilungsetna hi ahung umin, amani jong kichen ding ati lhonin ahile, Rui-a chun ana phatsah behseh pon ahinlah, ana huhhing ahi jeh chun ama jong chun anop le da umlou a chun Lee chutoh ana kichensah lhonin ahi. Lee le achanu kichen jou a chun, Rui-a lunggel a hin, Lee hin hiche lai mun hin phaten na tong inte tia agel chu ahin ahinlah, chomkhat jou a chun Lee in, hiche lai mun a kei chef kahi sanga hin, director joh, movie sem ding joh ahi, katha anom joh e tin ahin seitan. Hiche a kon a chun, amaho kikah hin boina hi ahung umin ahi. Present a hin apupa in jong Lee koma chun, kei koma na um nom lou jeh a, chef nahi nom lou jeh a, director nana kilhen a, director a nana che ahin. Tua hi director nana chepi jing hile boi lou ding ahin, ahinlah, hichu chepi jom talou a chun, restaurant chom nahin hongin tua hin, kei neihin kitetpi e. Akhoh poi e, tua hi, hichu nachepi jing ahita ahile, kei jong phaten kigong kating, nang jong phatechan hung kigongin, ikitet ding ahi, ikivetlhah ding ahi tin, aseijin adalha tan ahi. Hiche jouva kon a chun, akhat lang gel a chun, customer ho kipah pahna ding ahilouleh, customer ho thanop nopna ding, customer ho du tah tah ding ahin, neh ding hi akisemto lhonin. Rui-a jong chun, customer ho thanopna ding ahin, show ho jong hi ana bol jin, alangkhat a Lee jong hin, customer ho thanopna ding, avetna ding hin, gollhang chapang, nungah chapang ho chu, lam jong hi ana lamsah jin ahi. Hitichun phat ana che chen ahile amaho jong, akitetnau result ahung potdoh na ding nikho hi naicha bou ahitan. Naicha ahitah jeh chun, Lee jong chun, adim akidop in paodoh ngam talou a chun, amo nga jeng tan ahi. Alangkhat a Rui-a jong chu ajinu lim umna mun a chun ache in, ajinu lhagao koma chun, tuchung kitetna ahin, neihatsah in tin, agasei kit in ahi. Hitichun phat ana che in ahile, akitetnau result hi ahung potdoh tan. Result ahung potdoh chun, Lee a restaurant hi ahung hat tan. Hitia ahung hat phat na chun, Lee chu akipah lheh jengin, alangkhat a apupa chu second a aum jeng vang a chun, alung alhadai pon ahi, ajeh chu akitetpi, ama sanga hat chu koidang hilou, atupa mama ahi jeh chun, chujongle ama in ana hilna a kona, hung themdoh, hung khanglen ahi jeh chun, ama hi alung aneo deh pon ahi. Alangkhat a Son jong chu Lee koma chun ache in, Lee koma chun kicha sasa chun, O Don, nang nahat jeh a, nahatna hi celebrate kabol ding ahi, kagong e tin, aseijin, ajam tan ahi. Hitia asei chu, alangkhat a Rui-a chun gal a konin amudoh in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Lee jong a team ho toh ana nekhom tauvin, ana neh pet uva chun a team ho koma chun, tua hi ihat u ahitan, 1000 million won chu imu diu ahitai e tin aseitan ahile, aloi ho jong chu akipah lheh jeng uvin, aloi ho jong chun Lee koma chun, tua hi film shooting bolna ding restaurant thupi tah khat hongin, hiche lai mun hi keihon boipi uving kating, hiche lang jong chu iboipi diu ahi, chuti hen lang hile, sum chu sum hi jeng ding ahi tin aseitan ahile, Lee jong chu anom tan ahi. Jan ahung hitan, apupa jong chun Lee chu ahat joh jeh chun, dinner a dingin ahin kou tan, ama jong ache in, ana neh pet na chun, apam langin thil gin khat hi ahin ja tan, ama jong chun, ana tou tadih hon o, gapotdoh vah tading e tin, apam langin agapotdoh tan ahile, apam langa chun, production a manager pa le a team ho jong chu ana um uvin, aman hiche amu phat na chun alung adong lheh jengin, manager pa koma chun, producer pa aum tahih e, film shooting bol lou ding ahitai nati u hilou ham, hichea ipi nabol got ham tin adong tan ahile, manager pa jong chun mun khat na chun apuiyin, Lee koma chun thutah tah hi aseitan ahi. Ahi chu, producer pa chun, Lee director hina hi ana deilou chu ahin, hichepa video kap hi ngansi uva ahile, mihon eivet thada diu, sunga eise diu ahi tia ana gel jeh a, manager pa koma, ajao louna thei dinga ahithei theina ana sei dinga ana sei chu ahin, manager pa jong chun, ajao louna thei dinga hitia chu ana sei boi ahin, Lee jong ajao lou phat na chun amahon jong, director ding hi achom hi akilah uvin, hiche hotel a jong chun, hiche director athah pa chun, shooting ahung bol in ahi. Lee in jong hiche ajah phat na chun, alunggel anommo lheh jengin, alung adong lheh jengin, manager pa jong chun Lee koma chun, apeh na chun hitin ana kisei hen lang hile, nalunggel anopmo ding jeh a kana sei lou e, nei ngaidam in atin. Lee in jong manager pa koma chun, among mong a kei director hina chu hoilou mong mong ham tin adong tan ahile, Manager pa jong chun, henge, ahoi mong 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 jenge, tin aseijin, chule ama hina, athilbol theina, atalent akibol ding chun aseitan ahile, Lee jong chu lunggel nommo tah in ahung potdoh tan. Ahung potdoh chun, kotpam a hin ajinu le apupa chu ana um tan. Apupa le ajinu jong chun asunga akihouna jouse chu ajah soh kei lhon chu ahin, Lee jong chun seibe ding ahepon. Ajinu le apupa jong chun ahetthempeh lhonin, apohnatpeh lheh jeng lhonin ahi. Nang hijongle chun napohnat tei ding ahi. Hichea kona chun Lee jong mun thipthipna hin achang sehseh in akitungin, lunggel nommo tah in aum jin, chujongle a script jih jih ho jong chu avel vet jin, hiche ho tahtah jong hi adeilou ham atin, ama jong chun nikhat hi hiche script jih jouse chu gajoh ding atitan, achetan ahile, hitia aum pet na chun aloi ho, restaurant a team ho chun phone call ahin bol tauvin, aloi ho chun restaurant thupi tah khat kahonpeh tauve, kasempeh tauve, tin ahin sei tauvin, ahin kou tauvin ahile, Lee in hiche jah phat na chun, hiche ho loi hin hoilai sum alah u ham atin alung adong lheh jengin, hiche lai mun chu ajon tan ahile, hiche lai mun a chun ajinu Sina le apupa jong ana um lhonin, hiche thil jouse chu ajinu Sina le apupa gon chu ana hi lhonin, amani chun ama akhahdohna thei ahilou ahile, director ahina athanop val jeh a, hichea chu alolhin teitei na dinga amanin plan ana gon lhon chu ahin, chujongle blackboard na jong chun ama khantouna ding ahiloule akihilna thei ding thu ho jong hi ana jih lhonin ahi. Apupa chun Lee koma chun, director ahi nom lheh jeng vanga ama talent hilou, ahina hilou, afit lou mong mong jing jeh chun, khatvei try in lang, nalhin lou mong mong ahile, neh le chah sem lang, chef lang sangin joh kipe jo tan. Ahivanga hiche chu nang thu thu ahin, hichea chu kei mu ding imacha jong aumpon, nangma kigelgel hi, tin aseitan. Aman jong ajinu le apupa in atilkhouna ho chu aven, agelin ahile, ajinu le apupa in alungset angailut lhon dan chu ahin muchen tan. Aloi ho jong chun, tua shooting abolna diu restaurant chu gontupsa ahitan, itile shooting ibol pat diu hitam, tin ahin sei tauvin ahile, Lee in jong tua hi script hoitah holdoh masat angaiye, tin aseitan ahi. Amahon jong film shooting bolna dinga restaurant chom ahon nau muna jong chun, Son jong chu ahungin Son jong hiche amudoh phat na chun, Lee koma chun, O Don, tua hi nang nache jeng ahitan, restaurant chom nahon kit hitam, tin aseiyin, alangkhat a public ho jong chun restaurant tahtah ahisah jeh u chun an ne ding hin ahung pan kit tauvin ahi. Son in jong customer ho koma chun, lut tau, lut tau, neh ding atui atui thei chu, tin ahin sol lut tan ahile, aloi ho jong chun Lee koma chun, Sir, hiche lai mun hi shooting ding lele a ibol u ahin, neh ding khatcha aumpon, ipi ilo diu hitam, tin adong tan ahile, Lee in jong aloi ho koma chun, lungneo lou e, movie akipatna langa ibol bang bang uva chu ibol kit diu ahitai, naset u kilah doh uvin, atin hitichun Peter jong restaurant choma neh ding order abol ho la dinga chun alhai pan kit tan ahi. Hitia abol u chu Son in amu phat na chun, hiche loi hin ipi abol ham, ole, tuni ahon pan pan u ahi jeh a hi ahon man lou hidem, tin ama jong chun Lee te ho chu akithopi tan ahi. Ama hin Lee hi akichat den den chu ahitan, alunggel a hi, kaphat masanga boina katoh ahile, Lee hin eikithopi thei, eihuhdoh thei ahi, tin agelin ama hin Lee hi mi gimnei tah danin agel jingin ahi. Hiche hin movie akichaina scene hi ahung kimu in, hiche hin amahon jong hiche shooting abolna diu, film thona dinga restaurant ahon jong chu amasa bang banga chun restaurant thupi tah hi ahin sodoh kit tauvin, hitichun amasa banga chun ahung minthang lheh jeng kit tan ahi. Lee in jong nasatah in a hotel teni chu ahin run kop in, movie a dinga jong hin script hoi tah tah hi ahin jih in, nikhat hi aloi ho hin contest um kit ding ahitai, tin ahin sei kit tauvin ahile, ama jong hin a hotel teni hi ani a jaosah ding atin ahi. Hiche chun a hotel khat pa jong chu register aga kibol in, hitichun aman jong ahat teng leu film hoitah khat tho ding ati uvin, hiche film a dinga chun aman jong script hoitah khat hi ajih kit tan. Phat chomkhat jou ahin, hiche script ajih jong chu ahin jih chai tan. Alangkhat a akitet nau chu akichai naipon, ama mu vang chu ahoi nalai jin. Hiche chun aman jong aloi ho koma chun, hungin shooting bol pan tauhite, tin asei tan ahile, aloi ho chun Lee koma chun, ahipoi, tua hi final result hung potdoh ding hin, ahung potdoh tengle ihat uva ahile, restaurant thupi tah khat film thona dingin hong kit u hitin, hiteng chule film shooting bolnau hite, tin asei tauvin ahile, Lee in jong aloi ho koma chun, are, hitia chu phatseh a ibol ibol bol jeng uva ahile, ititeng le film ithodoh diu ham, shooting ititeng iboldoh diu ham, tin asei tan ahile, aloi ho chun Lee koma chun, ahipoi e sir, shooting ibol sang uva, film tho sanga hiche restaurant ihon uva sum ilo u hi pha jong phachom a, nom jong nom jo ilem, tin asei tauvin ahile, Lee in jong aloi ho thusei chu dih ahin sa tan, aloi ho koma chun, dihna chu ahi chu, tua ihung hat kit teng leu, hotel lentah pi hong u hitin, phat inei teng leu film jong shooting bol ji tau hite tin asei tan ahi. Among mong a Lee hi atalent mong mong hi neh le chah sem lang, chef lang sang hi ahin. Ahinlah ama in hiche lang sang dalhah a director lang hi ding hi ana lungtup khat, athanopna khat ana hi kit in, hiche lang sang ana hi theilou jeh chun aloi hon jong hiche lang sang chu support talou a chun chef lang sang a hin ahin support uvin ahile, achaina hin ama jong atalent mong mong chef lang sang a hin ahung kaidoh tan ahi tichun, aloi agol ho toh restaurant thupi tahtah hi ahin hong uvin, neh le chah tui tahtah hin ahin sem uvin hinkho hi ahin mang tauvin ahi. Hiche a hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.